Pemirsa ring tanggal 1 Juni kasus COVID-19 harian Bali. Yenayang peninjapang yening saihang sarang erahina sedurung yane kantos kutus diri. Kauningin talar indik pasien kena wilangan ipun wantah tigang diri, lianan punika nenten kauningin pawawahan pasien padem. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawawahan kasus kantos mungguh ring sia diri, dados nyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 150 talian diri. Kabupaten Badung mawali ngerawin kasus harian pinih akeh kantos 6 kasus anyar. Raris wenten tabanan buleleng miwah dan pasar antuk suang-suang adiri. Selantur nyane Kabupaten Sane nenten nguningayang pawawahan kasus inggih punika Jembrana, Gianyar, Bangli, Karangasem miwah Klungkung. Kawentenan pasien kenak wantah tigang diri, wantah Kabupaten Badung sani nguningayang pasien kenak. Selanturnya nih kutus Kabupaten Kota sani nenten nguningayang pawawahan pasien kenak, inggih punika Tabanan, Jembrana, Gianyar, Bangli, Klungkung, Karangasem, Buleleng, miwah dan pasar. Selanturnya nih kasus aktif kauningin wenten 1 tigang dasa diri. Dia Dewi Bali Pos nguningayang.